Ассаламу гӀалайкум, хӀурматал телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Нижер гьоболлъухъ» абураб рубрикалда гъоркь-къватӀибе бикьулеб передачалде. Жакъа нижер эфиралда вуго районалъул военком МухӀаммадов Шамил. Шамил, баркалаха дуе заманги батун эфиралде вачӀаралъухъ. Дие бокьилаан армиялда гӀолохъаби ритӀиялда сверухъ гьабсагӀаталда жаниб кин ахӀвал-хӀалалги ва кина хиспасел законалда ругели, дуца районалъул телевизор балагьаразе гӀатӀидго бицана. Баркала, Гъайрабек, гӀемер заман бана, выступать гьайчӀого, хӀалтӀи гӀемерлъун букӀун, гӀемер нижер бихьулеб гьатила, хал кин бугониги, ассаламу гӀалайкум, дир районалъул жамагӀат, хал бокьилаан, хал нужедаги бичӀчӀизабизе, хал указ президентасул 29 сентябрь къватӀибе бахъана, 375 указ ккола гьеб, гьелда рекъон нилъер районалдаги Россиялдаги ине буго хасихъе призыв срочной службе. Гьеб указ рекъон армиялда ахӀулел гӀолохъаби ахӀизе ккола 18 сон барасан 28 сон барал гӀолохъаби ахӀулел армиялде, на призывной комиссиялде, хал гьел ккола 2005, 1996 годов рождения. Гьеб указалда рекъон бищун цебе комиссиялда ахӀизе ккола образование ругел гӀолохъаби, специальность ругел гӀолохъаби, хал основной специальность водительзаби. КигӀан захӀматаб букӀаниги, уже гьеб указ, гьеб законалда рекъон, воинская обязанность, военная служба закон буго, федеральный закон, гьелда рекъон 1 августалдаго киналго администрациялде ритӀун рукӀана повесткаби. Чан чи ахӀулев вугев призывной комиссиялдилан. ГӀемеразе бичӀчӀула гъоб, жалил армиялда ахӀулел ругилан. Гьеб нужер мекъа жо буго, пикру, нужеда бичӀчӀизе ккола, жакъа комиссиялда ахӀулев вугонани, дица бицина, к примеру, нилъер районалъул 500 чи, нилъеца армиялда витӀулаха, дагьаб гуркъ армиялда витӀулар лъимал. Ну, 500 чиясул комиссия проходить гьабураха, гьедур кьуратула, хал, батӀи-батӀиял, цо ратула, унтар ратула гьоркьо, хал, цо ратула, цӀал ратула гьоркьо, цо ратула, хъизан лъимал рачарал, асрус-кьес ратула. Хал, гьеб кино, хал, цо ратула, цӀализ ралазес ккола, жеца водительский курсал ДОСААФалдиги. Хал, киналго армиялда бажаналъулха, армиялда ритӀичӀел гӀолохъазе кьола отсрочка от призыва на следующий год, хал, гъол документ представить гьабула Махачкалде, хал, протокол печатью военком республики отсрочка кьола гьезул. Ну, киназего кколев армиялда ритӀулила хал ун. Армиялда ахӀулаха кино лъутун ун рахчулев вугила, рокъо росулъ гьечӀила, рокъо гьечӀила, бицунев вуго глава администрациязеги, тӀадкъар хӀалтӀухъазеги. Ну, дие бокьилаан нужеда бичӀчӀизабизе. Жакъа гьанчи военкоматалда ине буго, кинабго дело, личное дело призывникасул уже занят босун буго, электронный компьютералда занят буго полностью дело. Гьеб делалъул кино данные уна до генерального штаба. Гьединабго кинабго гьеб реестрал, электронный реестрал жаниб руго кино делаби. Хал жакъа 1 октября бугин кколан электронный оборот документов полностью, электронный повесткаги, хал заказ, повестка, нижеца повесткаги, электронный повестка кино-щин жал, гьеб жани лъун руго гьабсагӀат жани. Ну, цуда электронный повестка щай битӀичӀел вопрос, Министерство цифрового развития Россиялъул пока кино компьютера подключить военкоматал. Гьел ккола подключал компьютер военкоматалде. Кинабго организациялъул, это основной слой структур компьютерал, налоговая инспекция компьютерал, и другие миграционные службы, другие кино компьютерал подключить военкоматалде. Гьеб щай гьедин бугеб, абиз бокьун буго, щай гурлъулха, гӀемерисел гӀолохъаби руго, жодохъ повестка щвечӀин, жодохъ повестка бачӀинчӀин, жал рокъор рукӀинчӀин абизун. Кий щуаниги, гьебал бачӀуна, гьебал бачӀуна сразу, гьав чи, пулан чи, гьабалда, ав цӀалулев чиясул це требовалан справку. Сразу справка бачӀуна, сразу рехун бачӀуна справку, руководитель места учёбы. Электронный бачӀуна справка, электронный бачӀуна. Нахъе реханиги, хал. Гьедин хӀалтӀуд восаралда бачӀуна. Гьад пуланчи росулъ чӀин хӀалтӀулев севералде. Дос севералде хӀалтӀулев ватаниги, доб хӀалтӀ восарав чияс, досие кьун буго лъабго, щуго къо, дос сразу бачӀ битӀизе ккола гьебго, гьадин чи жинца хӀалтӀ восанил, гьаб должносталдилан. Эхал. Гьединго уволить гьуниги гьеб бачӀун гьедин. Гьедин гӀемер жо буго документал электронный. Ну, кин бугониги, гьелда рекъон дие бокьилан абизе, гьелда рекъон штрафные санкции, административный протокол руго, увеличить гьабун. Гъолъул щиб кколеб, це комиссиялде вачӀи чиясул штраф лъолев вукӀана 500 рублей, от 500 рублей до 3000 рублей, гьанчи гьел штрафал увеличить гьун руго десятикратно. Гьел гӀадамазда, лъимазда бичӀчӀулеб гьечӀо гьеб. Жакъа росулъ вас гьечӀин, армиялде инчӀин, комиссия ванчӀило ккезе ккун, гъодин тӀас инилан кколеб буго гъобзо. Гьеб тӀас унар гьезда тӀас гьеб. С 1 октября нуж халаязги бегьула, интернеталда жаниб буго гьеб о положении в воинском учёте. Гьеб жаниб кинав вахъун вукӀун, кинав штрафные санкции лъолего призывниказ тӀаде, кинав штрафные санкции лъолего руководитель организацияз тӀаде. Дие бокьилан эбел-инсуца бичӀчӀи, призывниказ бичӀчӀизабизе, жиндихъ повестка вечӀин, жив гьанив вукӀинчӀилан, гьел харбал лъугӀизе ккола уже. Гьел харбал лъугӀичӀунани гьесда тӀад штрафал лъола, гьев кикӀал ккуниги. Гьеб 1 октябралъ къватӀиб бахъараб закон. Жакъа абилха, жакъа повестка получать гьун по неуважительной причине ванчӀи призывникасул штраф гьесда бугоха 10000 до 30 тысяч. От 10 до 30 тысяч рублей. Гьеб халаха жо 500 рублейлъул халаха, 10 тысяч, 30 тысяч рублейлъул халаха. Хал, пулана призывник унев вуго росулъ къватӀи, Махачкала ан дугьанги гьес он сообщить гьес ккола военкоматалде жо гьабал гьечӀилан, или место учёбы батаниги, семейное положение батаниги, хал, хӀалтӀулев батаниги, гъос сообщить гьес ккола. Разница нету гъо призывалъул заманищ гьагъа буги, призыв гьечӀ заманищ гъос сообщить гьес ккола военкоматалде. Гъоб сообщить гьайчӀони гъос, гъосиги бихьизабун буго от 1 до 5 тысяч рублей штраф. Цоги руго призывникал, нилъер гӀемер къватӀи, заграницал вугил гьавил гӀезун справка рачӀун ва администрациялъги, миграционный службалъги. Гъодин призывниказги бихьизабун буго штрафной санкция от 10 до 20 тысяч рублей. Гъоб штраф гъосда лъол сразуго, военкомат ванчӀун лъол гъоб штраф сразу гъосда тӀа гъоб. Жеда гъодин рейс буго гъодинаб. Цоги батӀи жо буго, гьанже армиялда ахӀулел ругел гӀезун, гӀемерисел уна къватӀирехун, дугьар ругин, гьанир ругел гӀезун, лъабго моцӀ армиялъул призывлъул рачӀун нахъе, жил гьанив лъабго моцӀ дугьав вукӀанилаха. Гъодин чиясеги лъабго моцӀалъ къватӀи ара чи без разрешения, без уважительной причины разрешения военного комиссариата, гъосиги бихьизабун буго штрафной санкции от 5 до 15 тысяч рублей. Гьедина штрафные санкции 25000 гулди, 3000 бахъа штрафные санкции руго цохӀо призывникалда тӀад лъугьуро. КӀиабилеб буго, цо сонлъ вачӀунчӀо, кӀиго сонлъ вачӀунчӀо. Гъоркье гьанчи кьез кколего розыскалде, цин местный розыскалде кьез кколго, гьанчи гьагъасул лъабго сонлъ вачӀун батичӀони, федеральный розыск кьез кколго гьанчи гьагъав чи. Росу щай кьунел рачӀун, гӀемерис эбел-эмен жинда васил гьанив вукӀан, эбел рос кьецкан, эв лъутухълищ вугил айзун. Ну, жода, нижеца гъоб кьезе ккола, щайгу бутлугъ жакъа кино документ босун компьютералда жани. Ва компьютералда жани босун документ дуа тӀасру, нижер тӀаруг генеральный штабалас батун, и командующий войском округ, и военкомат республика, гъол кино ва висвеш-тойлъулха. Гьав пуланчи щай ахӀичӀи, гьав пуланчи лъаб сонлъ вачӀунчӀо, гьав пуланчи щай розыск кьечӀи, гьав пуланчи щай местный розыск кьечӀи, гьав пуланчи щай федеральный розыск кьечӀилан. Гъоб кьезе нижер, гъоб кьечӀо тезе, гьанчи гъоб бажунар тун гъодинан. КӀияб жо бичӀчӀизе бокьараб жо буго, ихтила призыв райончӀи гӀолохъаби, Повестка щвечӀо гӀолохъаби самостоятельно кӀиго анкьарас нахъе жалго рачӀин ккола военкоматалде. Жиндихъ повестка банчӀич, вачӀин ккола жуго, гьав призывник вачӀин ккола жуго военкоматалде. Гьав жуго вачӀин ккола военкоматалде. ВачӀунев гъов военкоматалде, уже, гьанчи уже жакъа буго нилъер, уже 25 къо, уже призыв байбихьарас нахъе. Гьагъаб 25 къо, гьанчи гьагъаб документал дица гьужаес ккола гьанчи федеральный розыскалде, розыск кьес ккола, российский документ кьес ккола милициялде, полициялдеги, прокуратуралдеги, гьагъадинан хӀалтӀи гьабизе тӀамулахан ниж военкомат хӀалтӀухъаби. Бокьилан, бокьилан. ГьабсагӀат жани нужеда киналго бичӀчӀизего, нужеда бичӀчӀизулги буго, и глава, президент Российской Федерации Владимир Путинский абун, кинацаго абулеги буго, призывникал, срочный служить гьабулел лъимал, цони чи витӀуларо зоне проведения специальной военной операции Украиналде. ВитӀизе витӀуларо цони чи гьенив, витӀизе витӀула, гьеб закон къватӀиб бахъазан гьеб бицунги буго гьеб. Ну, гьенир ритӀулел дов ритӀун щуни витӀуларо гьенив, витӀуларо. Хал гьебалда щими гьелъул гъуб жо гьабизе уларо, жинда тӀад буго, хал налъ тӀубазад ин ккола нилъер гӀолохъаби. Шамил, жакъа армиялдеха срочный службалъ иналдаса эркен гьабура гӀолохъаби, кина-кина гӀолохъаби руги? Унтарас сакъат ккарал ратила цо. ЦӀалуйлуги кӀиго гурищ? Цояги ругищ гьедин ритӀулайилан абулел чагӀи? ХӀалтӀуда руги, там. Жакъа законда рекъон, бищун цебе нилъеца киназго жиндир вас цӀалугилан. ЦӀалулев чиясе кьола отсрочка призывалъул цо нухалъ, цо нухалъ. Бачине пример, жакъа 9 класслъун лъугьун вуго вас цӀализе, техникум батани, колледж батаниги, училище батани лъугьун цӀализе, 6 сон цӀалулев вуго, хадуб лъугьун вуго институталде. Ну, гъоб институт вас отсрочка кьоларо. Ос отсрочка кьоларо, потому что это называется вторая отсрочка. А гъоб бичӀчӀулечӀо эбел-инсуда ва гъоб цо нухалъ отсрочка кьола гъоси. Ханжода бихьун батила Махачкъала цӀалулел лъимал ва цӀалулел институталдаса рачун, военкомат рачун рукӀинлъи. Ва отсрочка кьоларо гъосиха. Нилъер гьанже гьедин гӀемер нилъер отсрочка кьолел лъимал руго, гьедин цӀал тарос, цӀал лъимал, но гьезухъе повестка ритӀун гурого батӀи жо гьечӀо. КӀиабилеб буго, гьанчи унтарал лъимазул, гьабсагӀат жан нилъер къадар, дица абила, руго унтарал лъималха, инвалидал руго лъимал руго, унти бугел лъимал руго. Жакъа унтар чи, дица кидаго абулеб жо. Жакъа мун военкоматалде ахӀарахъ вачӀун гъоб, 7 сон цевар документ босун вачӀун, 6 сон документ босун вачӀун, жули гьаб унтун букӀан жиндилан. Мун жакъа лъана, гьан шайх дуц лечение гьабичӀо, жакъа гьаб щиялан, гьан документ букӀан хер. Ну, гӀемерисеб гъоб унти батуларо гъоб документ рекъон. Нужер кин бугониги жалоба, гъоб кино документ проверить гьабула, медицинский комиссия цогидаз проверить гьабула. Гъоб цей гӀадинан гьанчи жакъа лъоли электронный, лъоли гъоб личное дело ва хъван букӀуна гъосул унти. Ребёнок инвалид вугищилан. Хъван букӀуна гъосул унтиха. Инвалид хъван букӀуна. Гъо чи 18 сон, 19 сон, 20 сон марахал гъоси военкоматалъа военный хъван гъо чи учёталъ вахъизе ккола. Щай гъо унтар чи 26 сон базегӀанги тез бегьулар нижеца. Тез бегьулар. Гъосда кколев жо унтар чиго, вачӀинал военкоматалдилан. Гъодинчисиги буго штрафные санкции. Гьалагъабго гьагъал штрафные санкции гъосиги, гъо чисда кколев жо унтар чиги вугин, жо военкоматалде вачӀине ккола, жинде эб къваригӀа жо гуриланха. Гъодин чагӀазул руго уклонение от прохождения военной службы. Жакъа халаха, армиялде, жакъа метер армиялде ин кьолеб повестка ин кколев чиясеги цо, жакъа унтар чи кьолеб медицинский обследование кӀиго. Жакъа гьагъадина рачӀунарелъаб лъабго. Гьагъал чагӀаз буго другая статья, это статья Уголовного кодекса, 328 статья буго, уклонение от прохождения военной службы, уклонение от прохождения медицинского обследования. Гьагъал унтарал чагӀазул лъимазул гӀемер дихъе бачӀун гъоб, дидаги абула гъоб, и дид тӀад руго военной прокуратура, прокуратура района, Следственный комитет, гъол рачӀунарел лъимазул, гъозул унти батиларинха гъоб. Гъози чӀезар унти батиларин гъоб, гъоб унтарал чагӀаз гъоб лъимазул документал кьела повторный проверка гьабизе Жидехъе, а может, у них это фиктивные документы. Ну, гьелтӀи абсал заманги щвенчӀо, гьелтӀи батилелъулха. Ну, унтарал чагӀазул лъимазул, дир рекъон букӀана начале, дун гьанив вачӀараб заманалъ, военкомат вачӀарахъа, гӀемер инвалид ратана, нилъер комиссия ритӀичӀого. ГӀемер комиссия райинчӀого. ГьабсагӀат жан гьезул къадар вообще-го далъан уже. Вообще далъан уже. Щайгурелъул гъозда бичӀчӀун буго, нужер армиялде ритӀуларо, унта документ росу, комиссиялъе вачӀа, гьесие махаз документ рихьизун, гьесие кьола военбилет, тӀогев ахӀуларо. Жакъа армиялде гӀолохъаби ритӀанил ккола цо кӀигун гурищ? Ну, уже бугищ гьадигӀан чи витӀизил ора? Буго, буго, буго. Нилъер кино кьолеб, нилъер кьолеб гьадигӀан чи витӀилан кьун буго жиб-жиб, нилъер гьабсагӀат нилъер лъагь, согласно указ президента, хъван буго, нусил, 130 тысяч человек призвать на военную службу, срочную службу. Гъодинал Дагъистаналъеги буго, бихьизару наряд, гьеб бихьизару нилъер районлъиго. Нилъер районлъиго буго бихьизару наряд, 55 чи вихьизун нилъер витӀиз кколеха. Гьанчи халакъа 600 чи ахӀулев вуго, 55 чи витӀиз кколеб теца армиялдеха. Гьагъадин буго положениялгиха, гьагъадин лъутахъ гӀолохъаби жалила гьадина дойла. Ну, гьеб буго временной ситуация. Эзда бичӀчӀиз ккола жал, дойги ритӀуларелъул цо сон служить гьайзе рукӀелъул ханчи, один год службы идёт с этого года. Ну, бицен букӀанаха, Шамил МухӀаммадович, 22 сон исанила, уже кӀиго соналъ служить гьайзе ругила гӀолохъайилан, жиги нилъеда гьабсагӀатал жани гӀадамазда гьадин бицунеб гуро гъоб лъаларелъул, нужеда лъазе гьуро, гьелда сверухъ бугищ кино? Ну, гьелда сверухъ гӀемер документал хӀадурун руго, гьелда документ гӀемер положение кьун буго Министерство обороны, руго гьелъулха. Нилъер лъазе кколеб жо гьабсагӀат жани, с 1 января 24 года 30 сон бахъула уже. 18-30 сон мазан ахӀизе руго гӀолохъаби армиялде. Цо зукъол 30 сон барахъ, 30 сон баллин хаду ахӀулайлан. Уже с 1 января 24 года до 30 лет буду призываться армии. Гъоб учёталъ гъоб 30 лет буго рукӀине гъолха. Ну, гьеб кӀиго соналъул пока закон къватӀибарун диц абилар, ну, гьеб аби буго, потому что киске выступление буго, гъодина гъоб раз гъодин абулев вугес нахъе, гъодин бачӀине гъолъи хӀадурулев кколел гъолъигиха. Шамил, нилъер гӀемерисеб букӀунеб жоха, арнал гӀолохъаби ритӀиялда сверухъ бицунехалъ, гьав чи унев вугил, гъол унечӀилан. Жакъа дуцаги, цинги районалда лъикӀаб тӀаде кколатан гьезги щай абулари, гьал гьаб росдал администрациялъ гьадин хӀалтӀи гьолев вуго, гьагъаб цо росдал администрациялъ хашго хӀалтӀи гьолев вуго, гьагъазда сверухъ тӀалъолищ штрафалатаниги тӀалъун, унари чагӀи тамихӀалда цӀазе кколатан тамихӀал цӀан. Гьагъаб хӀалтӀи щай районалда лъунищ гъоб гьечӀ, яги нилъеца бицуневха штрафал лъолел ругел унечӀилан, гьагъаб рахъалъ гьолеб хӀалтӀи бугищ гьабсагӀат жакъа къоялъ? Гьагъаб рахъалъ гьабулеб хӀалтӀиги буго, просто дица абила, гъоб хӀалтӀи тӀад гьараб хӀалтӀу администрациялъ руго хӀалтӀухъаби, воинский учёталъул хӀалтӀи гьабулеб хӀалтӀухъаби администрациялъ. Нилъер районалда буго кӀиго отдельно воинский учёталъул хӀалтӀухъан вуго Хунзахъе, ГьоцӀалъгиха. ХутӀарщинаб 22 администрациялъ вуго, гъолъи дополнительный хӀалтӀи ложить тунха, секретарас батаниха, лъид ложить тун дополнительный воинский учёталъул хӀалтӀи гьоло. Гьагъал чагӀазе бихьизор мухьги буго по линии Министерства обороны. Гъол чагӀи, дир хӀисабалдаха, диц гӀемер оздаги абула, нужеца гӀадамал мучить ккола щуничи. ГӀадамаз бичӀчӀизе ккола, бесгӀан малъизе ккола. Унисул нухайс ккола. Унтарав гьав чиясул къварил тӀвайилан, гьасул тӀван, тӀог гьав чи унтарч вихьизавун ккола. Рокъоби къварил бицин ккола. Гъоб ругьунлъун ратила гъол озданчи, гъоздеги жакъа бугьан администрация нижер заседание, ахӀизе ахӀун, гъол ахӀизе ахӀун, до 1 ноября жив чиясул справкаги, жив чиясул гьабур хӀалтӀиги стол лъелун. ХӀалтӀи гьабули, тӀадкъар хӀалтӀухъан, лъуцӀ варакъвал гъайрбиха, тӀадкъар администрациялго хӀалтӀухъеха, гъозиги букизун гъол штрафные санкцияха, гъоб церук организацияз бикизун, гъол гъози цӀакъ цӀикӀкӀарикизун. Гьанчи гъоб повестка вручить гьун батичӀони, повестка кьун батичӀунани, гъов сообщить гьав военкоматалъ гъосул, гьав чи гьабал вукӀин сообщить гьун батичӀони, гьав чи анил сообщить гьанчӀони, гьав хӀалдухъанас лъун буго 40 000, от 40 до 5000 рублей, гьав хӀалдухъанас. КӀиили гъов, гъос гъоб кӀиили хӀалда гьун батичӀони, гъов жибго администрациялъ лъун буго штраф 300 до 400 тысяч рублей. Жакъа халаха, чи администрация кӀолеб 300-400 кьезе, гьагъан гъузинда гьагъан тамихӀ буго, гьагъал чагӀазе гьабизеха, хӀалтӀи тӀакъарав чагӀазеха. Жакъа нилъеда лъала хӀукуматалда ВатӀан цӀунизе кколелъиги, ВатӀаналъе рухӀ кьезе кколелъиги, жакъа тӀад буго гьабизе кколелъиги, жакъа гъоб цеол хӀукумат гьечӀо, гьанже хӀукуматги хисулиг буго, хӀукуматалда законги хисулеб буго, нилъер бугеб положение хисулеб буго, жакъа суйс тайзги инарин, жакъа гьаб гьелинарин, гъоб бихьизе бихьун, гъоб закон къвакӀизабун мапсала жани. Гъол къвакӀизабун, ну, гъолъул единственный гъоб жо буго, гъоб жакъа армиялдеги арав гӀолохъанциз халаха, армиялъ гӀолохъанциз халаха, кӀиго батӀикъалъун гъосул хисият, гъоб гӀамалги ха. Армейская служба гъоб кидин кӀочон толаро. Закалка. Кидин кӀочон толаро гъоб. Цоги жо бугищ, Шамил, дур тӀаде жвазе? Бокьила кӀиили абизе киназего, щибниги гъоб хӀинкъичӀого, жакъа жиндир армиялде ине бокьарав чи армиялде вачӀин ине ккола, армиялде тӀаса жинда налъ тӀвазе ккола. Цо соналъ щибниги гьеб буго, жакъа метер гӀолохъаби уже спецоперация байбихьун армиялде ана. Уже нахъе рачӀунев уже гӀолохъаби. Уже мобилизация он февралда в 22-м году, уже осенний призыв, весенний призыв ушла, уже гӀолохъа нахъе рачӀана. Щуни витӀуларо Украиналдеги, щуни витӀуларо гьени спецоперациялдеги, гье нахъ гӀолохъа рачӀана. ГӀуро войскаги руго гьениб, жо бихьулеб буго гьанчеби. Ну, кин бугониги, кин бугони, хӀинкъи студент кколаро, хӀинкъи студент кколаро. Бищунце гӀолохъанчиясе къваригӀуна, здоровьеги гӀолохъанчиясе къваригӀуна, хӀалтӀи гӀолохъанчиясе къваригӀуна, кодо документги. Гьанчи документ кодое чи, ваемли кодое чи, гьев хӀалтӀи восулеги гьечӀо, восизе гьечӀо гьев. Щайгурелъул гъоб кисги бикизабун бугелъулха. Гьеб буго, кӀиялеб бокьилан нилъер районалда гьабсагӀат проводить гьабуна День призывника. Гъоб ккола гъоб призывник кӀодо гьабиха, гьагъ армиялде ун чи кӀодо гьабизе, нилъер гьагъ проводить гьабуна, 10 проводить гьабуна, гъолъие план составить гьабун букӀана, главас утвердить гьабура, ахӀунван призывникал рихьизун гьезда рачана Белый журалиялда музей Расул Гамзатова, гьабуна, тиралда кьватезги рун, кьватезги, гьези первый, второй, третий место цо гьитӀина грамота кьун администрация районалъул, лъикӀ гӀалам кваназеги гьарун, гьези малъан кин служить гьайзе кколилан. Гьанчи, ну, бокьилан, гьеб абизе ккун, лъеда лъала гъоб Советский букӀар армиялде унев вас, нилъес кин тӀвалев витӀулев росу жанисан, кин гъосул малъ гьедин зурмакъали гьун, кин бугониги, зурмакъали гьун, кин гьуниги, гъов васасда ракӀал букӀин жува росулъ витӀулев гьал чагӀаз жин гьадин рагӀи абунин. Гьеб жо проводить гьун гӀобод росулъги. Гьанчис нахъе жиб-жиб росулъ цо чи унев вугониги, кӀив чи унев вугониги, росул жамагӀаталъ, глава администрации селения, директор школы, лъимаца ахӀунги, имам вачунги, цо гьитӀин цо чай къун, гьитӀин гӀодов чӀезеги гьабун, проводал гьабизе, гьеб жо бугин ккола, видео бугин ккола, бахъизе бахъун, суратал бугин ккола, ритӀун военкоматалъ администрациялдеги ва росулъ бугин ккола гьеб жо. Бихьизе ккола гьеб жо, гьав чи нижеца нухалъ рагӀанил, гьав чияс гъосда лъала, ва жо росулъ тӀинив вугеха, гьадин ккун вачун ванчӀани, гьадин армиялде анилха лъицаниги гӀечӀила, армиялде ккунищ, армиялдищ къарун жоро васил рукӀун цо релъахъулев вугони. Гъодин чи, гъо инив нилъ ватӀан цӀуни, нилъ цӀунизе ун чи гъо. Гъодин чи росул гӀадамацаги, росул жамагӀалъе гӀагарлъилъи бокьула гъоб ва жиндир вас кӀодон валазун росул гӀадаматад. Гьеб жо гьабизе ккола, гьабизеги буго гьеб жо. Жиб-жиб глава администрациясдаги тӀакъан буго, жо цони чи росулъан витӀуларо, гьагъа проводить гьабичӀого, берцин хӀалдан, малъизе малъи, берцин хӀалдан гъоб жо гьабе, гьесие берцин лъикӀаб рагӀиги абе, кин служить гьайзе кколеб, кин росул, росуги, районги, гӀагарлъиги бихьинчи гьадинан букӀине буго нахъе вачӀинеги, хал гьединан Дагъистан кӀодияб гьедин бокьилин хайлун. Гьединан бокьила, гьединан гӀолохъан жос ралайзул ругонани, кин бугониги, гьеб цо. Ахирис дие бокьун абин жо киназул, хундер жамагӀат, рагъчуге лъимал. Лъимал 18 сон гӀоло чи армиялде ин ккола, армиялде нахъвуссин ккола. Гьесул хадусеб гӀумру гьеб военнопленный бараб букӀун гӀемерисеб. ГӀемерис гьесул военнопленный бараб букӀун, гьанчи хӀалтӀу росулел бараб букӀине, лъунал бараб букӀине вуго. Ва кино-чин жо компьютералда жаниб босаралдаса нахъе, гъо лъицаниги гъо, ва хӀалтӀулев вугел дова севералдалъун, дов севералъ хӀалтӀулев чияс толаро дов, дос доб кагъат бачӀун хъван, сразу электронный бачӀун хъван, гьав чи хӀалтӀу босайилан ун. Довавги военкомат вачӀун, довасан ккун. Гьанчи доб кино-чин доде мугьлъулха, бесгӀан росу рачӀун жакъа, гьаб росу чан чи ин, гьаб росу цо чи витӀ, гьаб росу щув чи витӀ, гьаб росу цо витӀ, лагъана цо бикь-бикьун росу райзолун, гьагъан цо росу кӀодо гьабе, район кӀодо гьаб бецин мугьун цо. ХутӀараб жо, гьанчи гьав щив хӀалтӀулев, гьав кин бугилан, дус ватӀул гъайр бугеха дихъа, гьав щиб росулъ щал ара, щал росулъ щал унечӀилан, гьелъул цо, дид ракӀалда бугоха, цо 15-али ноябралда гӀаги, гьелъул кинав щокъ гьайзон, нилъер цо отдельный передача гьабила, гьел щал ара, щал унечӀил, щал росулъ унечӀи, вообще щал рачӀунечӀилан, Кинаб росдал администрациялъ хӀалтӀи гьабулеб? Ну, гьабсагӀат жаниб Следственный комитеталда буго, микьго отдел кьун буго Следственный комитеталда ихдал район, армиялъ инчӀел лъимазул. Гьезул списокалъ руго, администрациялъ лъал гьеб, полициялъ лъал гьеб, бокьилан гьел микьго чи судить гьазе къваригӀарчи военкоматги гуро, къваригӀарчи, это, Правоохранительный орган гуро. Гьев чияс гӀумру хвезайчӀо, рачӀа гьел ахӀал лъимал, эбел-эмен рачун лъимал рачӀа, батанани, гьезул гӀимал гьелъул гӀенеккила. Гьелъие создать призывная комиссия районалъул буго. Районалъул призывная комиссия, бетӀер ккола глава администрации, глава муниципального района Хунзахского Зайдин Нурман Махсуд-Гаджиевич. Гьел состав комиссии буго, рачӀа, бокьараб жо, сун вопрос бугун, гьебал комиссиялъ, гьебал решать гьабула. АхӀарал лъимал ритӀичӀун туге, гурищ? Хадур лъугьине, милиция хадур лъугьине тӀамуге. Шамил, дуе баркалаха, заманги батун, цоги нух нижехъе эфиралде вачӀаралъухъ дуе баркала, гьабулеб хӀалтӀулъ битӀккаги. Гьалеха, хӀурматал телевизоралъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача, дида ракӀалде ккола щивав районалъул захӀматчияс ватӀаналде тӀаде къо ккедал, щивав призывникасда тӀадаб борч тӀубазе гӀолохъаби армиялде ахӀиялъул суал гӀемер бицинчӀого тӀубазе гьабилилан. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял. Баркала нужее киназего, баркала.